Lapak pedagang yang berada di Jalan Lingkar di Kelurahan Pontap, Kecamatan Wara Timur, Kota Palopo, mengalami rusak parah akibat diterjang angin kencang. Bahkan sejumlah lapak diterbangkan angin dan jatuh ke laut. Selain itu, sejumlah rumah warga juga ikut diterjang angin kencang yang mengakibatkan pemilik rumah terpaksa mengungsi di rumah kerabat dan keluarga. Anginnya dari laut pertama, terus menghantam semua tahap yang ada di pinggir jalan, jadi roboh semua. Roboh semua. Itu kejadiannya sekitar jam berapa itu? Jam 8. Jam 8 malam. Iya. Ada korban luka enggak? Tidak ada. Tidak ada ya. Jadi apa yang dilakukan warga saat ini, Pak? Saat ini untuk bereskan barang semua.